Filipi kawhhran hnenih Paul cakuat thuhmaihruai. Filipi kawhhran hnenih Paul cakuat hi Europe ramah a din hmaisa bikmi Filipi kawhhran ah a kuatmi a si. Filipi cu Macedonia pengah a um ih Rom acozah ih ukmi a si. Paul in Filipi kawhhran ca a kuat tikah hin amah hi thawng sungah a um. A cuih thawng sungih a um lai ahcun Khristian hnaṭuantu dang pawl in an dodal ih tlunah Filipi kawhhran sungah zirhtu dik lo pawl an um. Cumi ruangah Paul cu a thinlung a har ngaingai. Asinain a cakuatmi hi lungawinak le hnangamnak in a khat ih a cuih lungawinak le hnangamnak pawl tla cu Jesuh Khrih a zumnak ruangih a ngahmi a si ti kha a langter. Paul cu thawng a tla ih harsa zet in ih a um laifangah Filipi kawhhran pawl in bomnak an kuat. Cumi lungawi thu simsal dingah hi cakuat hi a ngan. Filipi kawhhran khal siseh, Paul khal siseh, thinhar ih um veve cu an si ko nain Paul in himi tikcu hi caan ṭha ah a ruat ih Filipi pawl thapeknak le hnemnak ah a hmang. Porhawknak le hamṭamnak ih ukmi si loin Jesuh Khrih bangtuk ih tangdornak lungput nei dingah zaangfah a dil. Khrih thawn thinlung hmunkhat ih an um theinak kha Judah daan an thlun thei ruangah si loin zumnak ruangah Pathian zaangfahnak laksawng a si sawn ti kha a theihter sal. Jesuh Khrih thawn thinlung hmunkhat te ih a umtu pawl hnenah Pathian in lungawinak le hnangamnak a pek a si ti thu khal a ngan. Hi cabu sungah hin lungawinak, hnangamnak, thinlung hmunkhatnak le Khristian nunnak le zumnak sungih tuar theinak tla hi thuk deuh le hminsin tlak deuh in a langter. Filipi kawhhran a duhdawtnak thu khal a langter. Thutlangpi, Thuhmaihruai bung 1, cang 1 in cang 11. Paul umnak ih thil a cangmi pawl, bung 1 cang 12 in cang 26. Khrih sungih nunnak, bung 1 cang 27 ihsin bung 2 cang 18. Timote le Epafroditas hrang khuakhannak, bung 2 cang 19 in cang 30. Ṭihnungza le ral pawl thu ralrinnak, bung 3 cang 1 ihsin bung 4 cang 9. Paul le Filipi mi a rualpi pawl, bung 4 cang 10 in cang 20, Thunetnak, bung 4 cang 21 in cang 23.